Tini haino hai khoroksa sakhamyani bagui blood donation khainani sep mangkha patient nongkha Purna Lakshmi de Burma bini kami mandai amchayo bo chini khoroksa tipra motha youth ni senkrak jibon development ni bini ama ke bo cancer hospital admit dongjak ke bini bagui blood nangman duita unit kaisa unit ang digira kha ke sana musung mangke haisi sung kubangkuk blood donate khainai amti hewan sungai borok nanggo tan bagi himalay sung jefro kaisa chin society o kaisa amti hewan sungmung sunami manano je khoroksa ni nangphro luchuba khainani ba phandinani ke amti jefro society o environment ongi thanai nini nangphrobo tai khoroksa phainai nono chuba phainai ke nungtini chuba mane abo tai nini thani kipili phaigalak ni ta wansukdi nung ang jottono omte he samungo loge rei chuba khailai kan kese khoroksa kuri borok eba khoroksa nangpugui tongmani jorao bini bo chuba songnai aboni bagina sung bskangni salobo ang Tripura State Blood Transfusion Council ni borok rokbaibo poklam chablai tonglayo bskangni sala sung buti ke chini specially student organizations rongno jara college pore tongnai sarai rok borok kongman tongo health kaham musumani tongo bukha tongo ke borok no sung bahai ke platform sanami ranai omte samgo gadana bagai aboni yagulo recently norongno khana chini khasuksa bugrabo saklai kha je Kherangbar hospital kaisa blood bank sanamnani baginai chaitogui tonglayo ke amti heke jodi ADC area ni hospital rogobo blood bank rog ongkhang ke chini bagai samung khainani tebo sep manai tei kwangma sakhamya ongnai chini Tripura samsani borok ni bagibo abo belai ke kahamong nang khayo hambai jotono phandri tongjadi।